أزواجه وذريته وأصحاب التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح الأنبياء والمرسلين وأولياء الله الصالحين والعلماء العاملين وإلى روح مشائخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وإلى روح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qa'il yusabbitullahu alladhina amanu biqawli tsabit fil hayatid dunya fil akhirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-athhar wa asbil ahyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, insyaallah Islam itu ialah yang hidup di kurun pertama, kedua dan ketiga. Kenapa? Karena iman mereka adalah merupakan iman yang sempurna. Semakin lama masa meninggalkan kita dari zaman Rasulullah SAW, maka iman umat Islam mau tidak mau semakin lemah, makin lemah. Tapi kita dibekalkan oleh Allah dalam Quran, dan juga kita dapat bekalan daripada Rasulullah mengenai kaedah memperkasakan, menguatkan iman dan menyempurnakan iman kita. Antara lain, Rasulullah SAW mengajar kita supaya kita berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah perteguhkan, perkasakan iman kita. Sabda Nabi Muhammad SAW, was'alullaha ta'ala an yujaddida imana fi qulubikum. Hendaklah kamu memohon, munajat, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah Subhanahu wa taala memperkasakan iman kamu, iman yang di dalam hati kamu. Kita perintah Nabi ini memang kita dah buat, selalu kita doa Allahumma inna nas'aluka imanan shadiqan wa qalban khashi'an. Itu di antara dan macam-macam rupa doa telah kita lakukan. Yang keduanya, Rasulullah SAW membekalkan kita cara yang kedua, iaitu dengan membanyakkan sebutan la ilaha illallah. Karena pada satu ketika Rasulullah dikerumuni ramai sahabat, tiba-tiba saja Rasulullah bersabda, jaddidu imanakum. Sahabat yang mendengar, yang terperanjat, segera bertanya, kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Qala iksiru biqauli la ilaha illallah. Perkasakanlah, perbaharuilah semangat iman kamu. Maka sahabat bertanya, bagaimana ya Rasulullah kita mau memperbarui, memperkasakan iman kita itu? Rasulullah bersabda, iksiru biqauli la ilaha illallah.
perbanyakkanlah sebutan la ilaha illallah. Cara ringkas ya, kita dapat faham. Pertama berdoa, kedua berzikir. Tetapi bila disebut zikir, banyakkan la ilaha illallah ni biasanya dalam ajaran orang-orang sufi termasuklah membaca Quran. Kerana amalan zikrullah ni dalam Quran maupun dalam hadis selalu disebut bersama-sama. Kalau Rasulullah menyebut, ya Ali alaika bi zikrillahi wa tilawati kitabihi, ya Ali wajiblah di atasmu sentiasa berzikrullah dan membaca kitabnya Al-Quran. Dalam Quran pun Allah sebut perkara yang serupa. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum bi dzikrillah wa ma nazala minal haqq. Yang beriman itu, yaitu para sahabat, merasakan masanya khusukkan hati bagi berzikrullah dan membaca Quran. Bila Allah sebut baca zikrullah, diikuti dengan Al-Quran. Jadi sebab itulah kita dapat fahami bila Rasulullah SAW ingatkan kita cara suka membaca Al-Quran. Abu Talib maki, dia kata sama juga kalau seorang tu dia sayang pada seorang perempuan, dia suka suara dia suka cakap-cakap dia. Begitulah Abu Talib maki kata kalau seorang itu memang sayang pada Allah, dia suka baca Quran, kerana Quran itu kalamullah. Jadi bila seorang itu baca Quran, maka insya-Allah imannya juga akan jadi bertambah teguh. Orang itu memang bukan saja pandai baca Quran, tapi dia faham maknanya. Lebih-lebih lagi dia boleh istinbat, mengambil pengajaran hukum hakam daripada ayat yang dibaca. Seumpama ulama-ulama yang terkenal, mereka dibaca ya, mereka dapat ilham daripada Allah. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah, dzalika hudallah yahdi bihi man yasha. Ayat ini menceritakan, ya, ayat ini menceritakan bahawa kalau seseorang itu memang imannya teguh, imannya kuat, bila mendengar bacaan Quran, ya, bila mendengar bacaan Quran, terutamanya ayat-ayat yang dengan dan sifat-sifat kesempurnaan Allah, maka kesannya orang kepada Allah sehingga seluruh anggotanya menggeletar, menggigil, kesejukan, jadi lemah. Lepas itu bertukar, Allah tukarkan hati orang tersebut yang takut ditukar jadi tenang, seluruh anggota jadi stabil. Ini disebutkan taksairu minhu telah ditegaskan. Ini iman kita kuat, ketakwaan kita, sifat kehambaan kita semakin baik, makin sempurna. Tawakal kita, pergantungan hati kita kepada sifat-sifat ataupun rahmat Allah semakin sempurna. Di akhirat, bagaimana Allah meneguhkan kehidupan kita di akhirat? Ialah dengan apa yang Allah janjikan, ya, lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Di akhirat nanti, yang pertama ada berbagai derajat kebesaran, ketinggian. Di akhirat besok memang, ya, ada manusia yang tinggi ditinggikan,
oleh Allah, yang rendah direndahkan oleh Allah. Di akhirat besok ada derajat ya, pangkat tinggi rendah. Di sana barulah kita tengok siapa yang pangkat tinggi. Sekarang kalau di negara kita lah yang pangkat tinggi siapa dia? Agung, sultan-sultan, diikuti Perdana Menteri, jemaah menteri, itu tinggi-tinggilah, pengarah-pengarah, orang-orang kaya. Tapi di akhirat besok Allah dah bagi tahu, yusabbitullahu alladhina amanu biqauli sabit fil hayatid dunya fil akhirah. Derajat ketinggian, keampunan yang sempurna, ya, rezeki sebaik-baik rezeki di akhirat. Itulah maksud Allah meneguhkan kehidupan kita di akhirat. Apabila kita membanyakkan sebutan la ilaha illallah. Dan itu dikaitkan dengan orang mukmin yang sebenar. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Derajat ketinggian kebesaran bagi manusia yang benar-benar beriman di dunia ini, di akhirat nanti keampunan yang sempurna, rezeki yang sebaik-baiknya. Itulah Allah meneguhkan orang-orang yang banyak menyebutkan la ilaha illallah. Dalam surah Ibrahim juga, ya, ada 2 ayat yang sepatutnya kita pahami lah. Sangat sayang kalau kita tak faham. Karena 2 ayat ini merupakan satu sumber maklumat yang sangat penting mengenai hikmah la ilaha illallah, dapat memperkasakan iman. Dan hikmah yang berbagai hikmah yang mungkin kita tak pernah terlintas. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukuluha kulla hinin biidni rabbiha yadribullahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Nanti saya nak ajak tuan-tuan, ya, tumpukan perhatian kepada akhir ayat ini, la'allahum yatadhakkarun. 2 ayat ini ialah ayat 24-25 surah Ibrahim, yang bermaksud, mengapakah kamu manusia, terutamanya yang beriman, tidak mau merenungkan, memikirkan, mempelajari dengan bersungguh-sungguh bagaimana Allah SWT membuat satu misalan, satu bandingan, yaitu kalimatan thayyibatan, sekali sebutan la ilaha illallah. Ramai juga ahli tafsir yang menafsirkan kalimatan thayyibatan itu maknanya ialah sekali sebutan la ilaha illallah. Kasajaratin thayyibatin, seperti sepohon pokok yang thayyibah, yang hebat, ya, yang sangat
menakjubkan, sangat baik. Kenapa? Asluha sabitun wa far'uha bis sama. Karena akar umbinya teguh di bumi, dahannya di langit. Coba yang akan tonton. Masa saya remaja ya, saya pernah juga lah diajak keluarga sama kawan pergi makan kedai mamak. Kedai mamak tu aja digantungkan gambar macam pokok. Ya. Saya tanyalah orang tua ni gambar pokok ni pokok apa? Orang-orang India selalu tampak dekat kedai-kedai. Abang-abang kita jawab, inilah yang dikatakan pokok iman. Ini yang dikatakan pokok iman. Cuba tengok atas tu daun-daunnya kan disebut apa itu, ditulis macam-macam. Artinya ya, lukisan itu sebenarnya ulama tasawuf di India sana digambarkan apa yang Allah sebut dalam dua ayat ini, supaya dapat membantu orang ramai yakin. Saya pun teringat, bila saya cakap ni saya teringat peristiwa itu. Masa saya umur 11 tahun lah, 12-13 tahun. Kita tahu apa. Tapi abang-abang tua ni dia tahu. Apa-apa mereka tanya kepada mama, ini iman kita, ini pokok iman. Rupanya pelukis itu dapat ilham daripada ayat ni dah, ayat 24 dan 25 surah Ibrahim. Ya, akarnya teguh di bumi, artinya bila kita sebut la ilaha illallah, memang itu lahir daripada iman kita dalam hati. Dahannya di langit sampai kepada Allah. Orang kita kata sekarang kabel besar kita yang menghubungkan hati kita dengan Allah, apa dia? La ilaha illallah. Betul kan? Kemudian Allah sebutkan pada ayat 25, tu'ti ukuluha kullahinin biizni rabbiha. Pokok ini bukan pokok saja, tapi buahnya, Masya Allah. Tu'ti ukuluha kullahinin. Buah pokok ini setiap detik akan melimpah kepada kita yang menyebutnya dengan izin Allah. Mungkin tuan-tuan ada beramal dengan ya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin, pada setiap detik, wa nafasin, setiap nafas keluar masuk, jadi ilmu Allah sebanyak ya, bilangan ilmu Allah. Bukan ini ungkapan ini ya disusun oleh orang-orang sufi berdasarkan kepada ayat ini. Tu'ti ukuluha kullahinin biizni rabbiha. Yadribullahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Ini buah yang terakhir daripada sebutan la ilaha illallah. Itu apa buah yang terakhir? Ialah tazakkur. Kalau kita boleh tazakkur terhadap Allah, tuan-tuan, itu menunjukkan iman kita sempurna. Tazakkur terhadap Allah ini, tuan-tuan, telah diterangkan oleh Rasulullah. Tapi
Oleh kerana kita tak faham, kita tak dapat menghubungkan antara tazakkur ini dengan hadis Nabi, maka kita rasa tak ada apa-apa. Sebenarnya konsep tazakkur, la'allahum yatazakkarun, mudah-mudahan manusia itu tazakkur. Jadi soalan yang kita hadapi, apa itu makna la'allahum yatazakkarun? Mudah-mudahan manusia itu tazakkur. Mudah-mudahan manusia itu sampai ke tingkat ihsan seperti yang Rasulullah sebut dalam hadisnya. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah melihat Allah. Jadi pengalaman kita seolah-olah melihat Allah, inilah tazakkur. Tapi kata Nabi, pengalaman kita seolah-olah melihat Allah ini tidak akan kekal, akan berakhir. Berapa lama? Tak diketahui. Mungkin sebentar, berapa jam, berapa hari, tapi akan berakhir. Sebab Rasulullah tegaskan, fa in lam takun tarahu, sekiranya anda tidak lagi seolah-olah melihatnya, habis, berakhir. Ya, babak ini berakhir. Pengalaman seorang mukmin ketika tazakkur seolah-olah melihat Allah itu, kata Nabi, berakhir. Bila berakhir macam mana? Semakin baik. Sebab itu Nabi kata, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kesannya itu begitu hebat. Kita sentiasa merasa hubungan Allah dengan kita ini tak pernah putus. Kita sentiasa berada dalam kesedaran Allah sentiasa memantau hidup kita. Zahir batin kita dipantau, diurus. Kita merasa hampirnya Allah yang tidak bertempat. Kita merasa Allah mendengar bisik-bisik kita. Allah mengetahui rahsia lintasan hati kita, semua tahu. Inilah dia maksudkan fa in lam takun tarau fa innahu yarka. Jadi kalau kita mau mendapat keterangan yang senang, apa itu tazakkur, la'allahum yatazakkarun, mudah-mudahan manusia itu sampai ke tingkat ihsan. Bila sampai ke tingkat ihsan, jadi seorang muhsin. Iman seorang muhsin itu iman yang sempurna. Ya? Bila kita sampai ke tingkat ihsan jadi seorang muhsin, ya? Allah jelaskan dalam ayat 112 surah Baqarah. Cuba catatkan, tengok nanti di rumah betul ke tidak. Kalau salah tolong betulkan. Ayat 112 surah Al-Baqarah. Ini kalau kita hubungkan dengan apa tadi, ihsan hadis Nabi, memang betul. Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun. Tengok, wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Hadirin hadirat sekalian, marilah kita bercita-cita mudah-mudahan Allah jadikan kita seorang mukmin seperti yang Allah sebut dalam ayat 112 surah Al-Baqarah. Bila kita sampai ke tingkat ihsan, kita ada 4 kelebihan. Yang pertama, bala man aslama wajhahu lillah. Bahkan orang yang benar-benar menyerahkan diri zahir batinnya menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah. Pertama, bila kita dapat tazakkur sampai tingkat ihsan, kita menjadi seorang mukmin yang berjaya menyerahkan diri zahir batin menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah. Karena Rasulullah itu hamba Allah. Inilah warisan daripada Rasulullah. Bala man aslama wajhahu lillah. Kan senang tuan-tuan nak jadi hamba Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, wa huwa muhsinun. Karena sampai tingkat ihsan tadi, tazakkur sampai tingkat ihsan. Dia seorang muhsin.
Bila kita menjadi seorang muhsin sampai tingkat ihsan, Allah janji di sana, inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Rahmat Allah itu sangat hampir kepada golongan muhsinin. Makna orang yang sampai ke tingkat ihsan ini Allah tenggelamkan dalam rahmatnya. Jangan kita kata dekat saja, dekat tak dapat. Jadi lebih baiklah kita kata, siapa yang sampai di tingkat ihsan menjadi seorang muhsin, maka Allah tenggelamkan dia dalam rahmatnya. Ini yang kedua. Yang ketiganya, falahu ajruhu inda rabbih. Baginya pahala kebaikannya ada di sisi Tuhannya Allah. Kan istimewa tuan-tuan, kira-kira amalannya disimpan oleh Allah. Ini menunjukkan hati orang yang sampai ke tingkat ihsan, yang dapat tadzakur karena menyebut la ilaha illallah tadi, hatinya dijadikan oleh Allah hati yang ikhlas. Selalu kan kita diingatkan oleh ustaz-ustaz kita, apa pun kita buatlah kerja dengan ikhlas. Buat kerja dengan ikhlas. Bila ditanya macam mana ustaz nak ikhlas, buatlah niat untuk Allah. Kita pun rasa dah, bila dah ustaz sebut, bila buat sesuatu kerana Allah, kita pun dah rasa apa tu okey. Sebab apa saja kita buat kerana Allah. Ya, sembahyang pun lillah. Tapi sebenarnya tuan-tuan, hati yang ikhlas itu ialah hati yang Allah jadikan ikhlas. Sifat ikhlas itu Allah limpahkan ke dalam hati orang yang berzikir sampai ke tingkat tadzakur, tingkat ihsan. Barulah hati orang itu dijadikan oleh Allah hati ikhlas. Maka orang yang berhati ikhlas ni pahalanya disimpan oleh Allah. Falahu ajru inda rabbih. Saya pernah sebutkan sebuah hadis Nabi. Bila sahabat tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, mal ikhlas ya Rasulullah? Ya Rasulullah, apa itu ikhlas? Rasul menjawab, ya wahai para sahabat, aku tak tahu. Nantilah aku tanya Jibril. Rasulullah pada satu ketika tanya Jibril. Jibril kata, aku pun tak tahu ya Muhammad. Nantilah aku tanya Allah. Bila Jibril tanya Allah, maka Allah berfirman. Ini hadis qudsi. Al-ikhlasu sirrun min asrari awda'tuhu fi qalbi man ahbabtuhu fala yatrahu malakun fayuktabahu wala syaitanun fayubsidahu. Ikhlas itu adalah satu rahsia dari berbagai rahsiaku yang aku letakkan dalam hati orang-orang yang aku kasihi daripada kalangan hamba-Ku. Tak ada malaikat yang tahu, tak ada syaitan yang tahu. Maka malaikat tak tahu nak tuliskan kebaikannya. Sifat Allah, syaitan tidak boleh merosakkan amal. Inilah. Kemudian yang akhir sekali apa dia? Ayat 112 yang akhir sekali, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Hidupnya bahagia. Orang macam ni hidup bahagia. Ya. Tak ada apa juga yang menakutkan dan membimbangkan hati, bahagia. Contohnya Rasulullah. Rasulullah itu sebagai manusia. Ya, sampai waktu Isya kan. Itu apa? Gimana ini? Jadi itulah ya konsep tadzakur. Ya, dengan cara membanyakkan tahlil la ilaha illallah, Allah mengharap ya la'allahum yatadzakkarun. Kalau Allah hadapkan kepada kita la'annakum tatadzakkarun, mudah-mudahan kamu wahai umat Muhammad, mudah-mudahan kamu dapat tadzakur. Makna tadzakur itu apa? Sampai ke tingkat ihsan, sempurna iman kita. Sebab itulah zikir, amalan zikir itu sebenarnya tuan-tuan ada gandingannya, yaitu
zikir dan takut akan membuahkan tazakkur. Zikir kita selalu dah dengar, mungkin kita dah buat, tapi tazakkur, tapi tafakkur, ini selalu kita tak faham, kita tinggalkan. Kemudian tazakkur pun kita tak faham, zikir kita faham. Cuma bila sebut zikir, ini boleh khusyuk. Kalau orang belajar tarekat, bila zikir dia kata boleh panak. Apa panak pun mereka tak tahu. Jadi ada kawan-kawan yang panak, menjerit-jerit, dia kata dia panak. Ada kawan-kawan yang seperguruan, dia zikir-zikir, menjerit-jerit, mengeletar-ngeletar, mengelepah. Oh, dia dah panak. Ini pun satu kesalahan, satu penyelewengan yang mesti dibetulkan. Jadi zikir kita dah faham lah. Zikir tahlil kita faham. Yang Nabi sebut afdalu ma qultu wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Itu zikir tahlil la ilaha illallah itu sebaik-baik zikir jihad, sebaik-baik zikir ada suara di lidah. Kata Nabi, sebaik-baik yang aku sebut di lidah Nabi-Nabi sebelum aku sebut ialah la ilaha illallah. Tapi zikir satu lagi dalam hati sebaik-baiknya ialah menyebut Ismul Zatil Aliyah, yaitu Allah, Allah, Allah. Ini zikir, kita tahu. Tetapi tafakkur, tafakkur itu tuan-tuan, tumpuan mindah kita kepada katalah wujudnya Allah. Ketika kita berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, ada orang sufi ajar kita ingatlah pada masa itu la maujuda illallah. Tak ada zat yang wajib ada kecuali zat Allah. La ilaha illallah. Ada orang sufi ajar kita la ilaha illallah, la maqsudah illallah. Tak ada tujuan hidup aku kecuali Allah. Ataupun ingatkan wujudnya, ingatkan kodrat iradahnya, ingatkan rahmatnya, ingatkan apa saja yang berkaitan dengan sifat dan nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Itu tafakkur. Jadi kalau ada zikir dan tafakkur, nanti akan membuahkan tazakkur. Bagaimana yang saya terangkan. Karena itulah dapat disimpulkan memang betul. Banyakkan tahlil la ilaha illallah boleh menangguhkan iman. Terutamanya bila zikir itu kita pelajari daripada ahli zikir yang sebenar dan kita dapat pimpinan. Kerana sahabat-sahabat mereka ini berzikir bukan saja diajar oleh Rasulullah, tapi dipimpin oleh Rasulullah SAW sehingga mereka berhasil dapat melakukan zikir, tafakkur dan tazakkur. Jadi setakat ini saja untuk malam ini tuan-tuan. Kita beritahu kuliah sampai waktu Isyak. Setakat ini saja. Akhir sekali saya minta maaf lah saya tak pakai ini. Kerana awal bulan hari itu saya menghadiri taklimat seorang menteri. Menteri itu masuk dewan pun tak ada pakai. Dia cakap 1 jam pun tak pakai. Saya tiru dia lah. Tapi menteri itu saya tak mau cakap siapa dia. Tapi saya hadir ada dekat 200 orang. Dia pun tak ada bawaan, saya ada bawa. Tapi tak apalah sebab apa saya pun semua tadi lagi tak selesa. Itulah saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, waghfir lana warhamna, waghfir lana warhamna, wa li abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa akhwatina wa li mu'allimina wa li masyayikhina wa li muslimina muslimat wal mu'minina mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan la imanan qalban khashi'an wa ilman nafi'an wa amalan salihan mutaqabbalan. Allahumma inna nas'aluka tawbata wal inabata istiqamata ala syari'atil barakatil wa ta'ala mustaqiman wa la taj'alna saqiman ala al-haqq. Allahumma inna 'alaina bil istiqamati ala syari'atil barakatil wa
اللهم افتح علينا أكمل الفتوح واصرح صدورنا أكمل الشرور. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله جعفر وأسل الأخيار وسلم تسليما كثيرا يا أرحم الراحمين. الله يا رحمن الرحيم يا هادي المنذرين ويا ناصر المسلمين ويا رحمة الضعفاء والمساكين اجعلنا من أوليائك المتقين واحشرنا في زمرة المقربين وارزقنا خير الدارين وقنا من شر الكونين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Happy